Teiso kesa puo, puotei kevi puo ngulie di, Kepenuopfü rüsuoliekevi puotei khakeshü la Kepenuopfü pezie. Kepenuopfü rüsuotuo di, nieko nie nei di ler bakelie pete, siro kitiekinu shierei thechü kehou ra puorei Kepenuopfü rüsuotuo keba pete, kenei se peteko pesishü. Kepenuopfü bu puotei ha ze di, theja kesa, kenei kesa khapie, puo rüsuo keba peteko khruohi kesa shükelie chü thienyü. Therie nu a ketho die puo phrüshütuo. Tsali-ko khu 134. Hare, Jihova tsheliecie, nieko Jihova kituo pete, pezi gei rei Jihova kinu thayakezhako. Nie dzie chapie kemesa chüu gei shülie, sidi nieko Jihova tshelie. Jihova bu Zion geinu jashü n tsücie, tei mu kijü chükeshüu. Tsiedo puotei hau nu, uko pastor Dr. Rükuovilie Niepuu die se kezashütuo. Tsie unie baza kese Eli Kethokhrinuo Pienyü. Tsie ketho die kephrü mu kecha hauha balietuo. Ketho die kephrü Enoli Kezhazonuo Kedicu mu kecha kechü Engineer Rüvukhrilie Kesizie Deacon, unie bu ketherü di puoteiu selietuo. Romiako thuthe 15, khusokhu 1 nunu 6. Romiako thuthe 15, khusokhu 1 nunu 6. Puo tsügei cayieu, huoniehuo zazhü kepfü. We meti ketako, uthuo u nei u nyü chüta mo di, kethachüko khorei yalie zhü. We kehoupuorei u siezanuomia chü pevikelie le di, sümia nei chülie khe. Kekreilamonyü, Khrista rei puothuo puo zazhü pfhü mo, sikecüu monyü, süu dze thupie kezhü, mia nie kengakecü dieko a gei pfürte si. Siro thiedzü thupie ketuo, kehoupuorei, se u pethaketuo la zo. Sidi u bu sügie sühie kelie mu ketho leshü geinu u chü kethepfukelie, u chü kethepfulie di u siedze nyilieketuo la zo. Siro sügie sühie kelie mu kethepfu khashüyakezha Ukepenuopfü bu nieko huoniehuo nu chü kerhepie Khrista Jisu nu mhie shükelieu chüliecie. Süu geinu nieko keze puo chü mu kedie rhe di u Niepuu Jisu Khrista Nuopuo Ukepenuopfü tshelietuo. Kecha chülie. Teigei chükeshü, kerheiro pete pethe pelhoukeshü, kemesatho kerükrietho puo Jihova. Thetshe therhu, mu zapuzayie pete n vie. N za bu zapuzayie chüliecie. Thetshe therhu peteko pfükelieu chüliecie. Kekhrie Puo, hieko bu tsiedo rei vi shürho hie teiso mesa metsü la sier, teisozha kesa kezivi hau ngulie. Tsiu siro hieko bu n kerüsuo nu la vor di kepekrokelie la hie kethezie pie n tsüya we. Niepuu, kijü hanu mha kere thuo chüpfü, kezie kere thuo chü, dophi chakha thuo chü, kechükenyü tsiu thepe theruo thuo chüpfü zo. Hieko khrükhriekemo kijü puo nu lhou ba zo. Derei Niepuu no mha hako peteko nunu, no n nuonuoko rüguo ze tuo di, hieko bu vi shürho vor di, puotei haha rei ngu lakelie la kethezie pie n tsüya we. Tsiedo n nuonuoko N rüsuotuo di, n ki theja kesa merü di lerkelie khe no japie peteko tsüshükelieu chüliecie. Hieko n kinu ngukemezhie theja kekra hakoha phrühouliekelho, levo tsi tsoliekelho hakoha ngulie zo shierei, hieko kethachümia phrekecü la, mha huo nu morei mha huo nu, mhodzü nu kekrü kedi lataya. N cha keviu, n cha kemezhüu ze tsi tsolie motaya. N die ze nu lhou tsi tsolie motakecü chüya. Niepuu no hieko thachü hako nunu hieko kejo vapie hieko tsü mu, tsiedo puotei hanunu zo shierei no hieko chü kedietho lashü, hieko kelhou chü pezie, hieko kelhou chü pelhe lashü di, hieko kehoupuo bu rei n la lhoushülieketuo, n zapu nu lhoushülieketuo no hieko chü pekuoshücie. Tsiedo kehouchie hanu, Niepuu, themia kekreikecü mhatsa u tseshü di n zapu chütuo di dodzüvü kevor peteko chü pekuoshücie. N ketho kerhei die phrüshü di hieko rünyüliete, rünyükelie pete gei ja sü phrükeshüpfü gei rei n theja khashücie. Siro baza se di n zapu chüshüketuomia gei rei theja khashücie. Tsali nunu n zapu chüshüketuomia gei ja shücie. Siro Niepuu tsiedo n ketho die se vor di hieko ze kezashüketuo nuo kituo Doctor Rükuovilie shierei Niepuu no puo chü pekuoshücie, puo gei kekuo kerükrü khashücie, puo die puko bu puo kekuo nyi di hieko peteko rüchü kesakelie kevi theja khashücie di hieko süsürei se di peleshüya we. Niepuu siro tsiedo n kerüsuo hanu, huomia ketsa kechie la vorlie mote, huomia kechükenyü la vorlie mote, huomia kechükenyümia thekekecü la rei vorlie mote, siro huomia u merei la nu vorlie mote we, derei Niepuu no nuonuo hakoha peteko gei rei puotei bavüdo teisozha hau se di n theja kesa khapie u kechükeli chüshükelieu chüliecie. Niepuu siro themia kekra hanu ha vor kepekrolie mo di u kitiekinu nu keze di n kerüsuo nu batuo no süko sü gei rei ja shücie. Siro themia kekra ketsekethu nunu hieko kehouchie hau ze di n kerüsuo nu batuo Niepuu no süko sü gei rei ja shü, kekuo khapie uko tsüshü, ketsekethu nu tuo zo shierei Niepuu no hieko nu teshü kesashü di hieko bu keze nu puo chü, cha puo ro puo chü di n kerüsuo nu tuo sashükelie, n zapu nu tuo kehie sashükelie chücie di hieko süsürei chaya we. Niepuu, hieko n ki chaya, n kehou hauha rei chü pele, n kehou hauha rei chü pekuo sashükelieu chücie. N kehou hauha chü perheishü, hieko bu keze sidi nu puo chü di keze kenu rhe, kedie rhe di n zapu kechü nu ruopfü katatuo kezhüko kelakecü mhatho nu Niepuu no hieko khruoshü, hieko ruopfü heshücie di hieko süsürei n ki chaya we. Niepuu themia kekra kehou penuolie si mo di tuoe, u thuo u kele pejo sidi kehou rei penuolie si mokecü kekra rei tuo we, hieko kehou tsüphrü nu. Niepuu no hakoha rei rüchü kesashücie, uko bu rei sidi n penuo lalie, n pfhü lalie, mu sidi n ze kepero lakelie, no peteko ruopfü heshükelieu chüliecie. Kechükenyü chü di, kechüki nu ketuoko, kechükenyü chü di u bau zü nu baketako, Niepuu no puotei ha ze di, uko kechükenyü nunu u khruohishü, u pie lhou kerüshü, thachü mezhie kezhüko rei phou lashü, mehu mezhie kezhüko rei chü pekuoshü, sidi Niepuu, uko bu puotei ha se di, n theja kesa ngulie di, u nei lakelie, u bu sürhokelie rei se shie n zapu chü lakelie chücie di, hieko kechükenyüko rei pie n dzie nu n peleshüya we. Niepuu tsiedo nuonuoko ketsa kekra thechü hanu shierei, u kitiekinu shierei, ketsekethu nu shierei, n kerüsuo nu bakecü pete bu kenei nune kesa ngucie. Tsiu siro hieko bu sidi, hieko kelhou chü pezielie, hieko kelhou chü kesa lalie di, tuo la parkelie chü phre hucie di, kelakelie Jisu Khrista za se chaya we. Amen. Zapu tsüko la unie pezie. Tsie puotei hanu kepesikecü teiu, uko office assistant pfü bu puotei selietuo mu süsie zapu tsali puo Junior C ko bu chüshü mu die kepu ECD ko bu kether di puoteiko seketatuo. Jisu u rhakelieu za nu kenei se nieko peteko kelushüya. Mhaca pengou se di kepesishütuo. Mhaca kerieu, missionary chükeba, Eno Ningutso mu puo kikru vor di uko ze kepekro keba la, kenei se uko zeliewe kecü pesishüya. Siro puo kikru mu Eli Jiesekhonuo Mechülho, uko Doshü zha 13 nhie, uko mhatho nu la votatuo kecü se pesishüya. Süsie missionary kesa parkelie, Eli Lelievinuo, Le Jiesenizo Kesiezie nuopfü, mu Eli Zeneisanuo, Eno Rükuoneisa Chielie nuopfü, unie rei Doshü zha 22 nhie Tezu nu votaketuo se u kehou pesishüyawe. Nie kecha nu u missionarymia peteko la chapsa bacie kecü se di nieko ki chaya. Mhaca kenieu, kemesa kiya chükelie, Eno mu Enoli Neiphrehou Tsüvichü, süsie Eno mu Enoli Neithokuo Khromo, u kehou za nu kenei se di nieko zekelie pesishüya, siro nieko tsiedo vor ba ro nie ba nu sietha di mechü bu nieko ngushünu kecü chaya. Nie pezie balalie vi. Cierei u kehou tsüphrü kemesa kiya chütuo kezhü, Vikesenuo, Eno Kicohuelie Khezhie nuopfü, Doshü zha 12 nhie keba puo ki Dzüziezu Fellowship nunu puo kiya chütuo zhie. Süsie Kekhrielhoulie, Eno Saneilie Suokhrienuou rei, Doshü zha 12 nhie Visema Baptist Church Kohima nunu puo kiya chütuoya, nie kecha nu zapu mhatho hako la cha bacie. Mhaca seu liro, tithe mu donation receiptko pie kitie ba süla nie za kebamia bu meholie nuya. Mhaca dieu liro, thenuko krotho, Doshü zha 14 zhatsi nhie kehou sede la taketuo pesishüzhie, Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor Niepuu die se kezashütuoya. Mhaca thelau, thie kehou kenieu nu mu vorketuo Niepuu zha kehou kerieu nu, Eno Kezhakietuo Belho Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo, mu kehou kenieu nu Dr. Rükuovilie Sachü Pastor Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba di peteko vor theja ngulieketuo merüyawe, nieko pezie. Siya. teiso teiki we dze pushüya. Teiso teiki we dze pushüya. N cha mezhie hie tuo zo shülie zü, puo n kawako, nie ki thu partuo, teiso teiki we dze pushüya, dze pushüya. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Lietho kesa puo pfükelie tsiedo nu puo therie chütuo zhie. Kethezie kenei die pushü mo liro rünu mo pushü morosuokecü le ba. Kikemhie di sede tuo shikecü lepie a kemha se ba. Ukepenuopfü lie chütuo di a pepi se tuo. Mu sükemhie di Ukepenuopfü puo kekhrie ngukemezhie nu puo a bu puo lie chüliekevi cha khrüshü di puo lie chütuo. Derei thie thepie haikecü, responsibility haikecü, vor di u ze kese mhatatuo nhie kecü, sikecü le tuo mo. A father-in-law, a kinumia no puo hanie kerüchükecü ki puo a ki pukecü puo a za kezhü kiya, rüko shiya puo. Di a phone nu hanie kerüchü zhü, a mho gei mo a zie gei shi ze. Ukepenuopfü medo si mo ru kecü puo se di a ze kerüchü di puo a ki pukecü, no tsüsie theva zhü menuokuo mu khise sie zikuo morosuote ho kecü puo sikecü puo se a ze kerüchü. Thie mha kekra nu, uthuo u se nhicumia puo zoluo di le. U krünuo merü, u kepethamia, u dzüriemia, u nienuoko merü, u chatha pfü u khrie merü di situokecü tei puo nu thie haikecü puo u ketho we, Ukepenuopfü theja lietho chü pezhaliekevi Ukepenuopfü cha khrüshü ketho we. Derei themia kitsa lepie u zie dzü u mha se ba. Sikeba donu Ukepenuopfü thie krüta kevimia, u kepethamia, kevi khapie u chathaliekevi u chükeshü hako lelashü di, hako la Ukepenuopfü rei thezie mu nieko pete la thepfu ba. Puotei haikecü puo nu, haikecü puo se a tsü di, a bu u kehou pastor chülaliekevi cha khrükeshü, u kehou pezie thor we, u kehou kemerü zo, kecha nu, tsiu siro, u chathakecü nu, hako pete nu, nieko merü mu nieko pfhe ba zo we. Tsiu siro a zeko shierei, pezie, uko kevithomia phre zo, derei puotei haikecü puo se, a kecü, hieko keze di lietho shüyakecü, a zeko rei pezie se ba we. Hieko keze di mhachü kevoko nu, hieko la kecha chü, hieko tahi tarho, mu hieko chathashücie kecü se di, hieko pete sünu se u kehou ki chaya we. N zhü sie, Christmas mhodzü ki, a nuo pele hieko ze, hie di hieko nei selie. N zhü, Ketho Vipralhou mu, Ketho Kezhalienuo unie, hieko ze, hie di hieko, kie Korean uncle kepfhe nu hieko nei selie. Hieko zemia kro puo tsünu ki mu Koreamia mevite, Koreamia pfü mevite, nieko merhiko rei ngu ba mecie. Hieko tsükemhie zhü thehe hieko neiya zo. Sikecü la vorketuo teiko nu rei, hie liro merhi ketse lashü di uko keze si batuo we kecü se di uko kepu lashü. Uko tsiedo, Kethodie kepulie kenu liro, Johan kerieu 5:13 nunu 15 haki nu Ukepenuopfü die kropuo keze rükra kesashünyü. A hako thukeshü nie Ukepenuopfü Nuou pelelieketa khe bu kechachie kerhei nie vieta cü silieketuo la zo. Siro puo mhodzü nu u kethepfu batakecüu sü we puo medo nunu mha kehoupuorei cha ro puo u pfhe rünyüyacüu zo. Mu we puo ki chakeshü ki puo u pfhe rünyüyacü silieta ro, we puo ki chakeshüu ngulieta cü siliete. Ukepenuopfü ki kecha chükecü dze thuse tuo. Junior C nu bakecü teiki kecha puo rükra baya. U kehou nu, kecha kehou nu vado vorya. Mu süteiki kecha chükecü, kecha cha puo rükra baya. Saturday ndu khise kecha kehou nu sü se di kecha rei, cha puo rei chü di kecha chü di kethezie se Kepenuopfü tsü ba. U tsa, u puotsanuo, u krünuoko, kecha cha puo uko nounyü di, pu di kecha chükecü tse metha. U kehou nu kemesa kiya bu kra parlieketuo la, kecha chücie di süla kecha chü bayakecü rükra baya. Mu thie uko kehou nu mehoshü liro, kemesa kiya chükecü, par se batakecü, uko hako ngushü di Ukepenuopfü thezie baya. Mu Ukepenuopfü ndunhie kecha, kepelemiako kecha rünyü di, kelapie thie uko teiu nu chüshü bakecü. Mu hakemhie di Ukepenuopfü mha kekra nu ndunhie kepelemiako kecha vor uko tso bakecü, uko süko ngulietuo. Thie uko kecha chükeshü, thie uko kecha chü se bakecüko, sodu vorketuo teiko nu kelhouko süko se di lhou latuo. Thie uko khe mhura mehoshü liro, thechü kekreira pulie kenjü, haki ha rei mehoshü liro, kecha kikecü, morei kecha chüyakecü krothokecü, kra se parte zhükecü, uko nguya, mu siya. Theological College nu rei themia u kele kekrei kekreikecü, u theology kekreikecü, se di kezaya. Mu sümhie di kecha nu rei lievi, puo field kekrei nu rei lievi. Themia u theology kekrei kekreikecü par phiya. Theology pete puotou zo mo. Derei kethodie nu thakelie, ketholeshü nu bakelie, sü rübei thalieyakecü zo, mu sü rübei krolieyakecü zo, mu sü ketho rüchü sü rübei zo. Mu thie uko kecha hako mehoshü, kecha themiamiako mehoshü, kecha chüyakecü krotho, kecha chüyakecü thechü hako mehoshü liro, ketho zo, themia khruohi selie bakecü, uko süko rei dze si, mu süko rei nguya. Süko puotou mote, kekrüte, vi motekecü sü pu ba mo we. Hako hakemhie di thie uko khe mura hakemhiekecü, kra phi par zhükecü, uko sikecü si mu ngu ba. Mu ketholeshü nu pushükecü, kecha ha meyie se, kepelemia kelhou nu kecha sa mo liro sü tsi mo, tso mo. Derei kechau we kedieu sa mo liro, dieu sa mo liro sünu ta kekrüteyakecü uko sü dze rei sishü. Thie kecha chükecü morei mhaphruo ngulie di, Ukepenuopfü u se di mhachüyakezhako, morei Ukepenuopfü u se di kecha nu themia khruohilieyakezha hako. Thie mehoshü liro, themia kekra puo thela nu kekrü votakecü dze rei uko siya. Derei themia pete rei sireitaya zo mo. Mu thie hau meho vokeshü sie, kecha hako, kecha themiamiako mo di, vo kecha lieyakezha, morei kecha mengu di pfhütuoyakezhako, hako se, hako bie keterhuo thorwa di, sünunu pu kekrüwa, le kekrüwakecü, sikecü rei kraphi. Kecha ha mehoshü liro, kecha chükecü, kecha ha mehoshü liro, uko Ukepenuopfü mu puo kepelemiako kepero bakecü, kerüchü bakecü vie. Mu thie uko bu Jisu Khrista geinu, puo ze di keperoliekevi, puo ze di kerüchüliekevi, Ukepenuopfü cha khrüpie puo themiako tsüshüwate. Süla thie uko mediator kekrei, a mu Kepenuopfü hienie donu, mia puo bu chü lashü morokesuo, mia puo bu chau methi lashü morokesuo, peu chü lashü morokesuo, sü se morei vite. Kekreilamonyü Jisu Khrista geinu puou ki voliekevi, puou ze kerüchüliekevi, puou ze keperoliekevi cha khrüshüwate, mu Jisu Khrista geinu Ukepenuopfü Kemesa Ruopfüu khapie themia gei shüshüwate, mu Kemesa Ruopfüu themia donu lhou ba, u gei lhou ba, kepelemia gei lhou bakecü sü ngulie. Kecha chükecü u mhaphruo nyi di themia khruohi tuoyakecü kro puo ba. Derei kecha ha fortune teller, siedze pukecü, no siro sitatie, si vo ro sükemhietatie kecü sü kecha themiamiako se si di lerei talie kenjü. Mu a cie mhodzü ki pushükecü kemhie di, vo di kecha mengu di voyakezhako, morei kecha pfhüyakezhako, kecha themiamiako se fortune teller, mhapuo a kikemhie tuo shi khrielietuo mo meshikecü sü pfhükecü. Mu sü nunu interpret chü kekrüwakecü, sü nunu le kekrüwakecü, pu kekrü se tuotakecü, uko sikecü rei ze keseya. Mu hako meho voshükecü sie puotei kekra nu, kekrütakecü we kecha themiau rei mo, morei kecha kiu rei mo, derei vo di kecha lieyakezhako, kecha pfhüyakezhako, pu kekrüwatakecü, le kekrüwatakecü, mhaphruo misinterpret chüwakecü, mhaphruo le kekrüwakecü, uko sikecü ngulie vi. Kecha ha meyie se, uko pete kecha chü morosuokecü themiamia. Kepelemia pete kecha chü morosuo. Mu kecha ha ba mota liro, kepelemia kelhou sotaya zo. Kecha sa mo di kepele kelhou hau balieya mo. Ketholeshü nu kecha dze pukecü, kecha sü worship. Kecha sü Ukepenuopfü rüsuokecü. Mu kecha chükecü, themia puo kele kikemhie shikecü, Ukepenuopfü mhodzü nu puo puothuo puo se kedipuo ya si, kiya shikecü sü hie phrashüya si. Kekreilamonyü Ukepenuopfü mhodzü nu vorkecü ki Ketholeshü pushükecü, u nou chü kerünuo, u nou rünuo di vor morosuokecü. Ukepenuopfü pfhükecü sükemhie di vor mo liro, kemiako di Ukepenuopfü mhodzü nu vorlieya mokecü uko sü kepuya. Thie uko attitude hau mehoshü liro, kemiako di Ukepenuopfü mhodzü nu vorkecü Ukepenuopfü puo nei mo. Thie sünu Khrista kepele nu rübei zo mo di, thie terhuo kekrei rüsuoyakezhako zo shierei, kemiako kecü ha vi moliekecü, pride hau ha vi moliekecü. Mu kijü nu mehoshü liro pride hau ha themia ngu mo di themia tsükhriwayakecü. Mu Kepenuopfü ze keperokecü sünu rei sü Ukepenuopfü puo nei mokecü sü ngulie. Kepelemiako Ukepenuopfü mhodzü nu kecha chükecü teiki, Ukepenuopfü keviko se di puo tse puo rüsuoya, puo pezieya. U kephouma u kethachüko rei phrapie puo ki chüya. Kethezie se puo tsüya, puo pezieya. Mu n la mo shierei, n bie pfü tuote ru, n la mo shierei a ki tei shikecü, süsü kele se di Ukepenuopfü mhodzü nu Ukepenuopfü rüsuokecü chüya. U nounyüko, mha u kevü bakecüko, u pie re, u pie mesi bakecüko, süko se di Ukepenuopfü mhodzü nu vorya. Kecha mehoshü liro Ukepenuopfü ze kerüchükecü. Kecha chükecü hau Ukepenuopfü ze relationship, keperokecü sü ba mo di, kepelemia puo kelhou nu kecha sü parlieya mo. Kekreilamonyü hau Ukepenuopfü ze kerüchü bakecü, kepero bakecü, viekecü la. Mia kenie kerüchü bakecü, viekecü la. Mu kecha hau nu u kepele kelhou sü ba mo di kecha chükecü sü puo ca ba mokecü, puo theja ba mokecü ngulie. Jisu kelhou nu mehoshü liro puo, puotei puotei nu puo vo kecha chü bakecü, puo Puou ze di kerüchü bakecü, puo chatha pfhü bakecü, puo medo pfhü bakecü. Mu sümhie di puo, puo nounyüko rei kepu baya mecie. Puo, puo siedzeko la rei kecha chü baya. Mu puo mhathoko la rei sümhie di kecha chü baya. Uko ngulie kevi kemeyiemeluokecü puo tse metha. Puo Calvary gei pfüketa mhodzü ki puo kecha chükecü. Puo chülie vituo liro hau chüpie a therüwaciekecü, chü se chü di puo kecha chükecü, puou ze di keperokecü, unie keperokecü sü vithor bakecü, puo nou peteu khapie puo puou ze kerüchükecü uko tsü ngulie. Ketholeshü Keweu nu rei mehoshü liro, kecha chükecü, kepelemiako kecha chükecü, Ukepenuopfü chatha pfhükecü uko hako ngulie vi. Jeremia ba hurei puo se weeping prophet. Puo puo nou suo di kecha chü bayakecü. Puo mhidzü pekrü di puo themiako la kecha chü bayakecü. Hakemhie di uko kecha Ketholeshü Keweu nu mehoshü liro kecha chükecü. Siedzekesimiako, kepelemiako, Israelmiako la kecha chükecü, hako thuo chüpfütuokecü, uko süko ngulie vi. David kelhou nu mehoshü tse metha puo, puotei kere nu rei, puotei kevi nu rei, kecha chükecü, kethezie se Ukepenuopfü tsükecü. Puo neithor ta zo shierei, chükhriekelie sü nu shierei, puo kethezie se Kepenuopfü tsükecü, khrielie moketau nu rei, puo nou kekrü, puo nou suotakecüu nu rei, puo kephouma puo nunu puo sü, puo kephouma sü, a kekrüwatekecü sü sikelie ki, sürei se di Ukepenuopfü mhodzü nu puo thekrü chü di kecha chükecü ngulie. Romiako leshü 8, 26 mu 27 nu mehoshü liro, Kemesa Ruopfü, kepelemiako die nu putsi putsolie motakecüko, süko nu Kemesa Ruopfü, kepelemiako sü chü di kecha chü bayakecü, kecha nu süko khruohi bayakecü, uko süko rei ngulie. Johan kerieu 3, 13 nu 15, uko phrüpie kezakeshü tsü nu. Johan puo leshü hau thukeshü ki puo Ukepenuopfü ze kerüchükecü, Ukepenuopfü ki chakecü, puo dze, puo kecha dze pu bakecü, uko sü ngulie vi. Mu puo pushükecü 14 nu, siro puo mhodzü nu u kethepfu batakecüu, süue puo medo nunu mha kehoupuorei cha ro. Mu puo mhodzü nu u kethepfu batakecü sü pa di verse 13 nu mehoshü liro, kechachie kerhei ngulietakecüko. Mu kechachie kerhei ngulietakecü kethepfu sü batakecüko, Ukepenuopfü mhodzü nu kethepfu nyi di voryakecü, kecha chüyakecü sü pu ba. Teigei kedi themiamiako, sünu themiamiako u kethepfu nyi di kecha chülie vikecü, kepelemiako u kethepfu nyi di Ukepenuopfü ki kecha chülie vikecü sü pu ba. Sümia kecha Ukepenuopfü rünyüshütuo ga, idi ketso liro puo nuonuoko. Puo nuonuoko supuo kro puo ga, meho lashü liro, puo nuonuokoe Jisu Khrista pelekelieko. Sü se di u vie, Jisu Khrista se di u vie chükelie. U kelhou nu Jisu Khrista phra di, pele di, lhoutuoketako, Ukepenuopfü nuonuoko, mu puo süko kecha rünyüya. Puotei kekra nu, uko Ukepenuopfü nuonuo kecü, Ukepenuopfü puo neithoyakecü themiako kecü, rükra moteya mo kisikecü rei le. Ukepenuopfü puo nuonuoko ngupie puo neithor. Puo nuonuoko bu khrükecümia mhie di, mehi melo di, khro bakecü, cha bakecü sü mo di, puo puo nuonuoko bu puo ze kerüchükecü sü puo nei mu sü puo medo. Uko die puo, bahurei Hindumia philosophy nu die haikecü puo rei seya, mu die vi kemhiekecü puo, ignorance is bliss. Si mokecü we ketheguo thorliekecü puo, die sikecü puo puya. Derei Ukepenuopfü mhodzü nu, Ukepenuopfü nuonuo chükecü, si mo bakecü hau we, Ukepenuopfü nuonuo kecü, rükralie si mo, silie mo ba, silie mo di, kemezhie tuokecü hau we, die sü mote. Silie mo di, silie mokecü hau ketheguo thorliekecü sü thakie puo tse metha. Mia puo kemichie vo vü si mo bakecü, sü we kemelo puo rhi puo nunu pushükecü. Mu u kepele kelhou hau nu rei mehoshü liro, thie Ukepenuopfü nuonuo takecü hau silie mo bakecü hau we, Satan kinu kevor ru tse metha, Satan puo keneithou kecü. Uko bu, uko Ukepenuopfü nuonuo kecü, u puou silie mo bakecü, u krüu silie mo bakecü, Satan we sü puo keneithou mu sünu themia kevü se tuokecü. Kekreilamonyü sü silieta tse metha, kekuo sünu bakecü, Satan sü puo nei mo. Paul Romiako leshü nu pushükecü, mhapuorei Ukepenuopfü kekhrieu nunu kepelemiako chü setalie kenjü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü, puo Kepenuopfü kecü, puo kedietho Kepenuopfü kecü, Puo süla nu di Kepenuopfü puo mu uko puo nuonuoko kecü la, puo puo nuo Jisu Khrista khapie uko tsüshü. Kalvari geinu siashü, uko kephoumako rhalie, mu puo rheilakeshie ze di, puo pelekeliemiako rei rheila sielietaketuo, lhoulalietaketuo. Mu sü, Ukepenuopfü puo kevitho-u khapie uko tsüshükecü sünu, miapuorei ler sünunu kepelemiako chükho chü setalie kenjü kecü. Ukepenuopfü ze keperokecü sü bi pesuowalie kenjü kecü. Mu sü uko kethepfu sünu bakecü sie, uko Ukepenuopfü ze kerüchükecü, u kekuo nyita zotuo. Uko Ukepenuopfü ki kecha chükecü, uko kechako rei kreita zotuo, mu Ukepenuopfü sünu uko kecha rünyüketuo Ketholeshü pushü zo. Kenuodokecü sü Ukepenuopfü puo nei mo. Kekreilamonyü kenuodokecü sü we puo character-u sü ketso bakecü di Kepenuopfü ketho mo mega tsu. Puo Kepenuopfü ketho tuo mo meta mo kecü, sü ketso bakecü. Mu sü we Ukepenuopfü kenuodokecü sü puo nei mo. Puo nuonuoko bu sü pele tuokecü. A nieko Kepenuopfü kecü sü, Ukepenuopfü sü, uko bu, puo nuonuoko bu sü si tuokecü. Mu puo ki cha liro ngulietuo kecü. Puo ki vo liro sünu kekhro ngulietuo kecü. Puo sü uko bu pele tuokecü puo nei. U kethepfu we u geinu par mote, derei Jisu Khrista. Jisu Khrista geinu kepar kethepfu sü. Mu sü se di Ukepenuopfü ki volie liro, Ibriko leshü nu pushükecü, uko süla kethepfu se di Ukepenuopfü mhodzü nu vorlie. Ngukemezhie sünu vorlie. Puo se u tsüshütakecü, u ngumezhieshütakecü, sünu puo nuonuotakecü mu puo Ukepenuopfütakecü, thepfu di puo mhodzü nu vorliecie kecü se di thupie tuokecü ngulie. Jisu Khrista Kalvari geinu puo zie pekrupie uko khrükemesalieta-kecü la. Uko kephoumako khrükemesawata-kecü la. Mu sünu Ukepenuopfü uko se di puo nuonuo chülietakecü la, kethepfu sünu. Sünunu Ukepenuopfü mhodzü nu kecha chücie. Sünunu puo ki puo ze kerüchücie kecü thupie tuokecü ngulie we. Jakob leshü 4:2 nu nguliekecü. Puotei kekra nu kecha chüya derei uko ngulieya mo. Kekreilamonyü uko chaya mokecü la. Mu chaya mokecü hau liro uko uthuo u se Ukepenuopfü nuonuo kecü sü le tsolie moteya mokecü la mo kisi. Mokecü sie Ukepenuopfü kediko mho kediu, niepuko mho niepu, tei mu kijü chükeshü Kepenuopfü, puo mhiekecü puorei tuo mo. Puo kevitho, kezhatho, kekuotho, mu sikecü se di Ukepenuopfü chü. Sikecü se di u kepele chü di, sikecü ki kecha chülie si mota, puo ze kerüchülie si mota, puo pfhülie si motakecü Ukepenuopfü sü puo nei mo. Mu uko Ukepenuopfü ki chaya mokecü la, uko ngulieya mokecü. Mu Ukepenuopfü ki chacie, puo ze kerüchücie, puo ze u tei pevocie kecü, uko Ketholeshü nu se uko chathakecü ngulie. Verse 14, 15tsa mehoshü liro. Therie nunu phrüshütuo. Siro puo mhodzü nu u kethepfu batakecü sü we puo medo nunu mha kehoupuorei cha ro, puo u pfhe rünyüyacüu zo. Mha kehoupuorei, puo medo nunu mha kehoupuorei cha ro. If we ask anything according to his will, mha kehoupuorei puo medo nunu cha liro, puo sü chüpie uko tsütuo kecü. Therieu, puo gei kepele bakecü, u confidence-u bakecü. Puo nuo Jisu Khrista geinu puo mhodzü nu vokecü. Kechachie kerhei ngulietakecüko, u kethepfu sü batakecü. Mu silieta liro, puo medo nunu kecha chülie liro, puo sü u kecha kelashütuo kecü, sünu puo u kecha rünyütuo kecü, uko sü ngulie. Kecha kerüchüshükecü ki, kecha dze kepushükecü ki, themia kro puo kecha se Ukepenuopfü mhodzü nu u neiu nu chakecü kemhie. U tsopfü rübei se vo kepukecü kemhie. Derei kecha u tsopfü rei se vo di kerüchüya. U nei kemo rei se vo di Ukepenuopfü ki puya. Derei süko pete ki rei, Ukepenuopfü ze di kepero bakecü. Ukepenuopfü ze di puo chü bakecü, puo ze di kerüchü, puo ze di khrietho chü bakecü sü vie. Mhapuo machine puo kemhie di vo di morosuota mu süteiki nelie. Morei ATM puo kemhie di morosuota mu vo süteiki se morokesuo chülie. Sici di khawa di tuo latatakecü. Uko ATM booth puo ze di relationship khrietho chü balie kenjü. Kemvü sü mhanyakecü la. Derei Ukepenuopfü mhanya shikecü, uko morosuotakecü teiki nu rübei vo di kethushükecü. Morosuotakecü ki nu rübei vo di se morosuokecü sü kethushükecü. Sü mo di Ukepenuopfü ze di kepero bakecü. Mu kepero bakecü hau u khapie, u chü kerünuopie, Ukepenuopfü mhodzü nu chü bakecü. Mathi 6:10 nu, a medo mo di n medou chüliecie, teigei rei kijü rei kecü Jisu sü se di kecha chü. Ukepenuopfü medoe kedipuo ga? Uko thie kepelemia te, Jisu Khrista liepie u vie chüliete. U kepele kelhou nu u nei tuote, kecha rei chüya zo. Derei uko Ukepenuopfü medo kedipuo ga kecü, kekreilamonyü Ketholeshü nu pushükecü, Ukepenuopfü medo sidi chalie liro. Mu Ukepenuopfü medo hau kedipuo ga di uko hau ketsoshü rei vi. Johan kerieu 3:21, haki hanu a phrüpie u kezashütuo. Johan kerieu 3:21. A khrieko, u noue u pejo mo ro, we Ukepenuopfü mhodzü nu u kethepfu nyite. Mu we puo ki mha kehoupuo cha rei ngulieya. We puo diekhakeshüko mu puo neiko chü zeyacü la. Mu puo diekhakeshüu sü, puo nuou Jisu Khrista za nunu pelelie, mu puo diekhakeshü mhie di huoniehuo khriekecüu zo. Ukepenuopfü medo. Ukepenuopfü medo kerieu tsemetha, Jisu Khrista pelekelie. Jisu Khrista phrakecü. U kelhou nu Jisu Khrista, Jisu n pezie we, no a Kepenuopfü we, a n geinu thie kelhou kesa puo ngukelieu zo we. N la mokecü sie, kethezie se Ukepenuopfü tsükecü, Jisu Khrista, u kelhou nu mecou chükecü, kediu chükecü, uko sü ngulie. Johan 6:29 nu, Jisu pethakelieko ze kerüchükecü. Jisu uko die kela di sie, Ukepenuopfü mhathou sü nie bu puoe ketsekeshüu pelekelieu zo. Ukepenuopfü mhathou sü nie bu puoe ketsekeshüu pelekelieu zo. Jisu Khrista pelekelieu. Jisu Khrista Ukepenuopfü kecü sü u kelhou gei bakecü, puo ze kepero bakecü, sü u siliekecü, sünu vorkecü, sü Ukepenuopfü medou. Kepele mu kecha kekhe di tatuoyakecü ngulie. Kepele Jisu Khrista pelekelie hau, u hüpie, Kemesa Ruopfü, u hüpie, u chathapie, u khruohipie, u bu kecha chüyakecü. Mu kepele hau ba mo di kecha chü ba rei puoca ba mo. Kepele hau ba liro kecha chüya. Hanie ha kekhekecü, kezetuokecü ngulie we. Ukepenuopfü u kecha kelashüyakecü hako dze kepushükecü sie, nieko hau mha kekra puliekevi, se di kezashüliekevi kekra batuokecü peletuo zo. Ukepenuopfü mia peteko kelhou nu, puo kepelemiako kelhou nu, uko kecha kelashüyakecü, puo mhatho chü bakecü, uko themia kekra thedzeu kenei, u nou kemvü, huoniehuo chü kethepfukecü, dze kekra se par kezalie vikecü batuo zotuo ketho zo. Mu Ukepenuopfü puo themiako kecha rünyü, puo themiako kecha kelashütuo zo. Ukepenuopfü diethokecü Kepenuopfü, mu puo puo dieu gei diethokecü la, puo kepelemiako, puo medou si di, puo mhodzü nu vorkecü, puo ze kerüchükecü teiki, süko kecha rünyüyakecü, puo süko kecha bu thedo chü di ya mokecü, uko sü si mu ngulie vi. Ukepenuopfü medo hau, u kepele kelhou nu, Jisu Khrista peleliete u, derei süki nu süzie palieketuo, morei sü cie palieketuoe, Ukepenuopfü dieu. Ukepenuopfü die hau sa mo di, Ketholeshü hau sa mo di, kepele kelhou nu, morei Ukepenuopfü medou silietakecü, peleliete mu cie puo medou si bate. Ketholeshü sa mo zorei ha mote kecü süe kepele süe cisie talie vi. Kepele süe Ukepenuopfü mhodzü nu puorei kethengu kepele chü motalie vi. Kekreilamonyü süe mha kekrei puo nu rei votalie vi, morei puo chü kethepfushü bakecü puotei rüdzüe ketho dieu kecü la, mu puotei rüdzü sa mo liro sü talie mota zotuo. Ketholeshü hau geinu thie u kepele kelhou hau, u kecha kelhou hau nurture chükecü, puo bu memia shierkecü. Dzü khapie tsheshüya, Niepuu puo tsheshüyakezha kemhie, sidi lhou shierkecü kemhie, u kepele kelhou hau rei Ketholeshü nunu puo mia kre tsulie mo liro sünu shierlie mokecü, sünu sü tsulie mokecü, uko Ketholeshü dieu se morosuokecü ngulie. Ketholeshü nu vor morosuokecü, Ukepenuopfü dieu nu ba morosuokecü, Jisu rei puotei ki ketho die hau nu, hau se di lhou, hau mha kekra nu puo hau refer chükecü, hau pu mu pukecü, uko ngulie. Ketholeshü hau kepele kelhou nu, kecha kelhou nu, Ketholeshü hau meyie sekecü, kekreilamonyü uko Timothi kenie 3:16, 17 ki nguliekecü, ketho die hakoe Ukepenuopfü kaha theshü nunu parkecü vie zo si. Mu hakoe themia chü kemezhükecü, themia chatha pie kevi chau nu chükecü, kepele kelhou nu chükecü, hau die kevitho hau ki kekrei ba mokecü ngulie. Mu sükemhie di thie kepele kelhou hau nu, Ukepenuopfü medo si di lhoukecü, Ukepenuopfü medo se di u kecha kelhou nu, hau chütuo liro, Ketholeshü sa mo liro, sü tsi motakecü, sü tso mokecü ngulie. Jakob puo Kerieki Tholeshü 32:22 hakiko mehoshü liro, puo khuzü puo, puo teiki dieliemia puo ze di kesü sekecü. Di puo bu japie puo tsüshü kemochie, puo bu tuo lho di, unie kesü tha, teiso partakecü, teiki dielieu japie puo tsüshü di tuotakecü, uko ngulie. Sütuoi thie u kepele kelhou nu rei, uko Ukepenuopfü ketho kerhei die hako phrü vo di, silie retakecü teinyiya ketho zo. Lelie retayakecü ketho zo, süko ze di kesücie, süko ze di kerüchücie, Ukepenuopfü ze kecha nu, süko ze di uko rei thie kesü di, Ukepenuopfü bu puo mhasi süko khapie uko tsüshükecü, mu süko geinu uko se di u kecha kelhou nu, Ukepenuopfü ze keperokecü nu, u chatha chülie vikecü, uko hako ketho die hau sa mo liro thie kechau zokecü sü tso motatuo, sü tsi motatuo. Puo medo kenieu tsemetha, puo medo siliekevi kerieu tsemetha, Jisu Khrista pelekelie, mu puo dieu gei. Puo medo siliekevi kenieu tsemetha. Puo diekhakeshü mhie di huoniehuo khriekecüu zo, Johan 13:34 mu 35, a hu phrüpie uko ze kezashütuo. Johan 13:34. A diekhakeshü kesa puo pie nieko tsüshüzhie, nieko huoniehuo khrieliecie, a nieko khrie kevor tuoi, nieko rei huoniehuo khrielie morosuo. Nieko huoniehuo khrielie liro, sü geinu niekoe pethakeliemia kecü mia pete bu silietuo. Johan kerieu 14, uko cie phrüpie kezashü di kepu bakecü sü nu. Siro puo mhodzü nu u kethepfu batakecü sü we puo medo nunu mha kehoupuorei cha ro puo u pfhe rünyüyacü zo. Mu we puo ki chakeshü ki puo u pfhe rünyücü silieta ro we puo ki chakeshü ngulietakecü siliete. Ukepenuopfü medo uko bu siliekevi cha khrüshükecü sü puo uko bu Jisu Khrista pelekelie. Mu Jisu Khrista pelekelie sü rübei zo mo di thie uko bu puo dieu se di uko kelhou nu uko chathakecü. Mu sü rübei zo mo di uko bu huoniehuo khrie saliekecü sü Ukepenuopfü medo kecü uko Johan 13:34, 35 nu rei tsü ngu salie. Kepelemiako kekhoyakecü, hau se huoniehuo khriekecü, huoniehuo ze di kepero, huoniehuo ngumezhie di lhoukecü. Jisu puo siedzeko ki pushükecü thezho kesa puo idi puo uko ki pushü. Derei Ketholeshü Kewe nu mehoshü liro hau, Levitikusko 19, 18 nu hau rei thu se tuokecü. Huoniehuo khrielie morokesuo sü thuse tuokecü ngulie. Derei Jisu thezho kesa puo idi pushükecü kekreilamonyü puo siedzikoe uko la mha kesakecü la puo die hau thezho kesa puo idi pushü si. Thie uko kekhriekecü, huoniehuo khrie ngumezhiekecü, hau uko kikemhie di chülietuo ga liro, Jisu uko khrieshükecü, uko ngumezhiekeshü, hau se di uko standard chü di, uko rei sü medzi di lhoukecü. Mu sü chükecü gei uko Ukepenuopfü medou chüliekecü, puo medou silie bakecü, puo medou chü bakecü sü ngulie. A nieko khrie kevor tuoi nieko huoniehuo khrieliecie kecü Jisu puo die sü se di pushü. Leviticus nu thuseketuo hau Jisu rei die hau pu zo, Paul rei die hau pushü zo, Jakob rei puo leshü nu die hau pu lashü zo. Nie niekhepu morei nie themia nuonuoko gei rünoukemo chülho. Derei nie zanuo khriepie nie thuo nie kekhrie mhietuo, a Jihova zo kecü puo sü pushü. Rabbi-mia puo pushükecü puo haikecü puo pushü. Mia puo mia khrieketuo morei mia ngumezhieshüketuo, sü we kidepuo chüshü morosuo gakecü, morei kidepuo ketso chü volie vi gakecü, sü kikemhie di medzülie vitakecü puo sikecü puo haidi pushü. Mia puo mia khrieshüketuo, mia ngumezhieshüketuo chüliekevi de, kidepuo ketso chüshülie vi shi, kidepuo ketso tsi vishülie vi shi, kidepuo ba shi, kekhruohishülie vi shi, ngumezhieshülie vi shi kecü puo thela ba mokecü vie we kecü puo se di pushü. U siezanuomia khrielie morokesuo, uko ciemelie hau siya. Mu u siezanuomia khrielie morokesuo, Ketholeshü nu hau liro, siezanuo tuo sü rübei pu ba mokecü. Thie ze kelhouya, u kelhou nu ze keseyakezhamiako, ze kepekro di lhouyakezhamiako, morei sorünamia rei lie vi, pfhetephrimia rei lie vi, kesi motokecümia rei lie vi, derei themia hako khrie ngumezhieshükecü, mu kekhrie kengumezhiekecü, mia khrie pie u thuo kekhrie mhiekecü, sü kikemhie ga liro, Jisu Khrista u khriekeshü sü geinu medzükecü, puo kikemhie di u khrieshü shi, puo kidepuo khashü shikecü, mu hau chükecü sü gei Ukepenuopfü medou sü silieyakecü, Ukepenuopfü medou chü bakecü. Mu Ukepenuopfü medou hako chükecü geinu, thie uko kecha nu Ukepenuopfü ze kerüchükecü ki, Ukepenuopfü ze kepekrokecü ki, sünu Ukepenuopfü u kecha rünyüyakecü, sünu puo medou chülieyakecü, uko Johan kerieu leshü thukeshü tsiedo kepu bakecü tsünu ngulie. Ukepenuopfü medo hako sa mo liro, puo chatha hako sa mo liro, morei puo chatha hau nu lhou mo liro, uko kecha chü se ba rei, ketho die hau rei sa mokecü shie, puo die hau rei sa mokecü shie, sü puo ca jütaketuo. Chüpie teikhrie nu chüwakecü kemhie talie vikecü, puo kemichie bakecü, uko süko rei ngulie. Kecha kelhou nu thie kepukeshü kemhie, kepelemia puo chükecü kecha kelhou hau nu, a rei kecha se morosuo, no rei kecha se morosuo, kepelemiako pete kecha chü morosuo. Kecha nunu uko huoniehuo khruohiya, kecha nunu vo kese kengulie morei uko huoniehuo ze kepekro baya, kepero baya. Kecha hau kepelemia kelhou nu hau puo cabi puo. Kecha kelhou hau nu Jisu Khrista gei u kepele bakecü, mu sü gei u kepele sü gei memia ba mo liro, haizo di a thie peleliete mu a cie tsüsie vitekecü kepele sü we tso motakecü sü ngulie. Jisu Khrista dieu gei lhou bakecü, puo sikelie sü puo dieu gei kruo bakecü, memia bakecü, puo dieu gei u nei bakecü, puo dieu se di u chatha bakecü, ketho kerhei die hako bu u kelhou nu rhirhie pfü di, u mhodzü ki ba di se di Ukepenuopfü rüsuo bakecü, Ukepenuopfü thezie bakecü, uko kecha kelhou kerieu uko ngukelieu we sü we. Ketho kerhei die hau u mhodzü nu ba mo liro, u chatha nu ba mo liro, thie u kecha sü puoca ba motaketuo. Chüpie supuo tsü ba shikecü sü parlie motalie vi. Chüpie hai di teikhrie nu chüpie bakecü puo zotalie vi. Kecha kelhou nu, kecha meyie se, mu kecha kelhou nu, ketho kerhei die hau u mhodzü nu u chatha ba morosuokecü. Kenieu uko kepukeshüu tsemetha, Ukepenuopfü medou chükelie geinu, Ukepenuopfü medou nu lhoukecü geinu, puo uko ki pushükecü, uko bu puo Nuou Jisu Khrista pelelie, mu sü gei lhoukecü, mu sükemhie di pelekelie süsü ze di huoniehuo khriekecü, kekreilamonyü huoniehuo khrie di lhoukecü, mia khrie di lhoukecü, mia ngumezhie di lhoukecü, hau puoca ba sekecü, süki nu puo thela mokecü, kekreilamonyü Johan leshü hau nu pushükecü, sü geinu mia nieko a siedzemia kecü silietuo. Sü geinu mia a Kepenuopfü kecü silietuo. Sü geinu nieko a za chü kemeyie a zhapu chülietuo. Thie uko mission kezhatho-u, uko huoniehuo khriekeshü geinu, mu Ukepenuopfü medo hau chükelie, Ukepenuopfü chatha hau nu lhoukecü sü, uko kecha, Ukepenuopfü sü puo neikecü. Mu hako sa mo liro, hako ba mo liro, kepukeshü kemhie uko kecha, puoca jüta zotuo, chüpie teikhrie nu chükewa kecha chüta zotuo. Ukepenuopfü bu uko kepele kelhou nu uko khruohishü. Uko bu ketho kerhei die nu uko nei, uko nou mvü di, ketho kerhei die hako bu uko mhodzü ki rhirhie pfü di, uko chathapie uko kecha kelhou nu chü. Uko bu Ukepenuopfü medou si di, Ukepenuopfü neiu chü di lhou, huoniehuo khrie, mia khrie pie u thuo kekhrie mhiekecü, Ukepenuopfü u ngumezhiekeshü, u khriekeshü, sü se di mia khriekecü, u standard chü di mia khrie mia ngumezhiekecü se di, uko teicie kesa hau nu, uko teicie hau pevo khe, Niepuu bu japie uko pete tsü thienyü, nieko pezie. Niepuu zapu die tsüko la uko pastor pezie, uko thela nu pete keze di mechü kecha chülie, sidi kehou tsikelie süsü chütuo. U nounyü süsü se di Kepenuopfü ze kerüchülie. Kekhrie kemesa kerhei Niepuu, n za bu kemesau zapuzayie mu thetse therhu pfükelieu chülie. N kekhrie ngukemezhie n thejako la n thezie n pezieya. Bavüdo hanu rei no hieko zelershü, hieko bu n rüsuoliekevi chüshü, hieko bu n rüsuo di n kinu mhasi lakelieko la, hieko kepezie kethezie khapie n tsüshüya we. Hieko lerkelie peteko no hieko khruohi kesashü, japie hieko tsüshü di hieko bu n theja se di hieko nei di la palieketuo no hieko khruohishü. Siro kepelemia puo kelhou nu hieko bu Niepuu n medo nunu n kinu hieko mezhie melo, n kinu cha balieketuo, kecha kelhou puo nu lhoushülieketuo no japie hieko mia puopuo kecü tsü hieko khruohishücie. No hieko khroshü moro hieko tha chükecü la hieko khapie n peleya. Bavüdo ha ze di no japie n kehou ha nu shü, n kehou bu n theja se di lhou di Niepuu n lie chü di n kehou geinu n za bu zapuzayie chükelie chücie. No hieko khrie vorkecüko, no hieko ngumezhie vorkecü, no japie hieko tsü vorkecüko peteko la n kepezie kethezie khashü. Kekhrie kemesa kerhei Niepuu, n kekhrie ngukemezhieko la no hieko zeler di hieko bu bavüdo hanu rei n kemesa kinunu n rüsuo, n kinu theja ngu lakelieko la n kepezie kethezie khapie n tsüya. Niepuu hieko sikelieko hieko bu rükra se hieko vie chü mu sidi kecha kelhou puo nu n la nu lhoushülieketuo no japie hieko peteko tsücie. Hieko tuo la pakecü peteko nu no n thuo n kekhrie zieu n ruopfüu bu hieko chatha ze di hieko kelhou geinu mia bu n theja ngukelie chücie. Jisu Khrista a rhakelieu za nu kemesa kerhei kekhrie Puo, n ki kekhro theja cha mu n ki a mezhie meloshüwe. Amen.